Wyt ti wedi cael dy gyhuddo yn y gorffennol o fod yn bland, beige, boring? Ti'n meddwl weithiau, sa'n neis cael defnyddio gair gwahanol yn hytrach na great, cool, amazing, class. Pai poeni, mae'r Gês yma i helpu. Yaaaaas. Yaaaaas. Yn y Gymraeg, mae Yaaaaas yn golygu gwynt o oer neu rhynnu. Enghraifft, Yaaaaas oer yn mynd lawr dy gefn. Ond i ni'r Gês, mae Yaaaaas yn golygu rhywbeth hollol gwahanol. Term sy'n cael ei ddefnyddio i ddisgrifio rhywbeth hollol amazing. Yaaaaas Queer. Mae rhan fwyaf o bobl o'r farn bod y term wedi dechrau yn gymuned Queer D America yn yr 80au hwyr, yn enwedig y newidiant y balls. Na, nid balls fel na. Filth. Digwyddiadau tanddiarol oedd y balls lle oedd drag queens yn cael eu beirniadu ar edrych yn fierce ac bod yn amazing. Yaaaaas Queen! Mi oedd y queens yma hefyd yn experts ar luchio shade, cysgod. Nid lle i guddio o'r hael, ond ffordd cynnil o sarhau rhywun. Your attitude is bad, so your skin gonna start running from your face. Her hair already ran from her face, so Sy'n dod â ni at reading, darllen, torri rhywun i lawr yn syth. Insults galore, darllen rhywun i filth. Dwi ti ddim yn dal nôl efo dy dafod. Pai ti dod fewn fan hyn, Shelley, yn edrych yn y fi fel na? Ti wedi gweld extensions di ar dy roots mae'n edrych fel stapendrws? Y'all me! A dyna yn wir i chi ydy'r tea, te. Y gwir, what's the tea? Be di'r te? And we're going to be spilling the tea today. Na, Shelley, dydy gold lame ddim yn addas i wisgo i angladd dy nain. Os wyt ti eisiau gweld enghraifft amazing o Yaaaaas yn cael ei ddefnyddio, mae'r ffilm ddogfen o 1990 Paris is Burning gan Jenny Livingston yn enghraifft wych. Mae RuPaul hefyd wedi amlygu y term yn RuPaul's Drag Race. A hefyd Love Island, is it a straight thing? Ta waith, dyma i ti cwpl o enghreifftiau sut fedri di ddefnyddio Yaaaaas mewn bywyd dydd i ddydd. Ffeindio papur pimpin. Yaaaaas. Cael dros 20 like ar Instagram. Yaaaaas. Pa mae'n amser am pumpkin spice latte. Yaaaaas. Pa mae gŵr Shelley drws nesaf wedi gadael hi am Sharon dau drws lawr. Yaaaaas. Is it chocolate ar dy cappuccino? Yaaaaas. Neud rŵtin cyfan Britney yn flawless. Yaaaaas. Aros am y bws a person yn gofyn. Ydy'r bws ma'n mynd i dre? Yaaaaas. Felly cofia, tro nesaf ti'n cael Yaaaaas lawr dy gefn, tro'r Yaaaaas, fewn i Yaaaaas.